Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh yiem wuov Yaagorpc Sou da'4 zaang 13 yiemc mingh taux 17 yiemc. Yaagorpc Sou da'4 zaang 13 yiemc mingh taux 17 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem wuov 1800 wuov minc, 1800 wuov minc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux maengc hnangv mouc. Life is like vapor. Se gorngv mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Yaagorpc Sou da'4 zaang 13 yiemc mingh taux 17 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Gorngv naaiv deix waac nyei mienh, muangx yie maah! Meih mbuo gorngv, Ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai mingh wuov norm zingh, yiem wuov zoux 1 hnyangx nyei saeng-eix duqv leiz. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc nzengc. Meih mbuo horpc zuqc gorngv, Se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv nor, naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Mv baac meih mbuo ceng-hlo bungx waac-maux, bungx naaiv nyungc domh waac yietc zungv se orqv haic. Hnangv naaic, haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux haaix nyungc kuv sic, ninh yaac maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo haih mangc taux mbuo nyei maengc ndongc haaix siepv, mbuo nyei maengc ndongc haaix nangv hnangv mouc nor, yietv cuotv daaih hnangv, aav dangh hnangv jiex mi'aqv. Juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm, bun mbuo haih mangc taux mbuo nyei maengc liuz haih ziangh ei jienv ziangh hoc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo jaa gox jienv mingh, yie mbuo jaa mangc, jaa hiuv duqv, jaa mengh, buatc yie mbuo nyei ziangh hoc jaa nangv jienv mingh. Yie mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc gengh jiex siepv jienv mingh. Mv baac Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih saauv yie mbuo nyei hnoi-nyieqc, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc nangv jienv mingh nyei ziangh hoc, ziangh hoc siepv jienv jiex jienv mingh nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih dorh yie mbuo nyei maengc haih ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, haih ziangh weic zoux haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih ziangh weic hnamv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laanh laanh mienh yietc hnoi maaih ziangh hoc fih hnangv nyei. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo haih longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih gitv nyei nyutc zeiv gengh orqv haic. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo laanh laanh mienh hnyangx-jeiv mv fih hnangv. Maaih deix maaih gauh nangv deix, maaih deix maaih gauh ndaauv deix. Mv gunv hnangv haaix nor baac, yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv goux jienv yie mbuo njang hnoi nyei sic, bun yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, haih bangc kaux Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm lengc jeiv njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo mangc taux buo nyungc jauv, Zaangc Diex, liuz bun yie mbuo haih dorh daaih gengh haih longc duqv horpc yie mbuo maengc. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux maengc se nangv fai maengc se jiex siepv. Yiem mbuo maengc nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie haiz zinh ndaangc gox baan mienh mbuo gorngv, mbuo maengc naaic mbuo jaa gox deix nor haiz jaa mingh siepv, ziangh hoc haiz jaa mingh siepv. Sorng mbuo mangc gaax oc, sorng mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic nangv jienv mingh, ziangh hoc naaic jiex siepv jienv mingh, ziangh hoc naaic zien mv siepv lorqc, daaih dongh wuov norm ziangh hoc mingh. Mv baac mbuo haiz mbuo nyei maengc haiz jaa nangv jienv mingh, mbuo gox jienv mingh. Wuov nzunc hnoi nor mbuo oix zuqc mangc gaax oc, oix zuqc mangc gaax haaix nyungc jaaix bun mbuo, haaix nyungc jienv bun mbuo, liuz mbuo oix zuqc longc dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih nyei, mbuo maaih nyei qaqv, mbuo maaih nyei za'eix, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, longc daaih ei jienv dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc zoux. Yie gorngv oc, yie haiz jiex gorngv, mbuo se gorngv oc, mbuo se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih haaix dauh mbuo haiz jiex oc, mbuo haiz maaih mienh gorngv, maaih deix mienh bueix jienv ndie-sai gorngv aav lamh daic aqv. Mbuo haiz jiex nyei, mv daan gorngv mbuo jiu-baang zuqc tengx ninh mbuo daux gaux oc, mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac mbuo tengx ninh mbuo daux gaux hnangv. Mv baac yie sienx gorngv mbuo mingh mangc nyei mienh, meih mbuo maaih haaix dauh mingh mangc taux dongh mienh nyei qiex aav lamh dangx aqv, ninh mbuo bueix jienv ndie-sai biauv, ninh mbuo aav lamh daic aqv. Mbuo haiz haaix dauh gorngv jiex gorngv, feix duqv yiem yie nyei seix zaangc yie zoux duqv gauh camv deix zinh nyaanh fai? Mbuo haiz jiex nyungc mienh nyei fai? Feix duqv yie maaih biauv gauh hlo deix, fai feix duqv yie maaih cie gauh nzueic deix, gauh longx deix, fai feix duqv yie maaih gong gauh maaih mengh hoc deix. Mbuo maaih haaix dauh haiz jiex nyei fai? Dongh mbuo buatc mienh bueix jienv aav lamh daic nyei ziangh hoc naaic, zorqv mbuo mv sienx mbuo mingh mangc oc. Ih zanc mbuo mangc dongh mienh bueix jienv nyei ziangh hoc, mv haiz jiex gorngv taux naaic. Nzengc-nzengc nor yie haiz mienh gorngv naaic, ninh mbuo bueix jienv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv feix duqv deix mv deix zungv. Mv baac gauh camv nor yie haiz mienh ninh mbuo gorngv taux nzengc-nzengc naaic, ninh mbuo gorngv taux feix duqv yie longc ziangh hoc gauh camv deix caux yie nyei hmuangv doic. M'sieqv dorn nyei mienh nor, ninh gorngv feix duqv yie longc ziangh hoc gauh camv deix nyei fu'jueiv, feix duqv yie longc ziangh hoc camv deix caux nyei nqox. M'jangc dorn nor feix duqv yie longc ziangh hoc camv deix caux nyei fu'jueiv, feix duqv yie longc ziangh hoc camv deix caux nyei auv. Weic zuqc hmuangv doic fu'jueiv naaic nduqc nyungc jienv bun ninh mbuo yiem ninh mbuo qiex aav lamh dangx nyei ziangh hoc. Mbuo mangc oc, diuh nzunc mbuo mingh mangc taux haaix dauh baac ninh mbuo bueix jienv ninh mbuo qiex dangx aqv. Janx gorngv ninh mbuo maaih yietc hnoi fai i hnoi nzuonx seix aqv. Mangc gaax ninh mbuo haaix dauh feix duqv ziex nyungc dongh mbuo baamh gen mbuo nzengc oix. Weic naaiv mbuo laanh laanh mienh oix zuqc naaic gaax oc, naaic gaax ganh, yaac zuqc naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, haaix nyungc horpc zuqc benx jaaix nyei sic bun yie? Haaix nyungc horpc zuqc benx jienv nyei sic bun yie? Haaix nyungc yie horpc zuqc, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv, yie horpc zuqc longc nyei ziangh hoc gauh camv zoux wuov nyungc? Weic zuqc nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec. Weic naaiv Ging-Sou maaih ziex norm dorngx mbuo hiuv duqv oc. Hnangv yie gorngv Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Kungx Tin-Hungh hiuv duqv njang hnoi nyei sic hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mv baac ih hnoi dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo haih naaic taux mbuo gorngv, Ziouv aah, mbuo nyei maengc se hnangv qiex nor. Yopv gorngv oc, yie nyei maengc hnangv yietc diemv qiex nor, se gorngv yie mv maaih qiex nor, yie nzuonx seix mi'aqv. Singx Nzung Sou gorngv, yie nyei hnoi-nyieqc naaic hnangv douz-sioux nor, yietv cuotv daaih hnangv dangh mitc mi'aqv. Yaakopv Sou gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv mouc nor, yietv cuotv daaih zungv mv jangx zuqc mangc hnangv mitc mi'aqv. Gengh ndongc naaic nangv, ndongc naaic jiex siepv yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo laanh laanh mienh mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc haaix zanc daic fai haaix zanc nzuonx seix fai haaix zanc mbuo nyei ziangh hoc ziangx dongh Tin-Hungh heuc mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc hnangv fiev Singx Nzung Sou. Zinh ndaangc yiem wuov fiev Singx Nzung Sou ninh zieqv duqv ninh nyei maengc yietc hnoi yietc hnoi naaic nangv jienv mingh. Ninh zieqv duqv ninh nyei hnoi-nyieqc naaic nangv jienv njiec. Ninh zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Weic naaiv ninh fiev Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh aac, tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Maaih leiz gorngv da'yietv nyungc mbuo hoqc taux i ndorm, maengc se hnangv mouc jiex siepv nyei, oix zuqc longc zoux yietc liuz maaih lamh hnamv nyei mouz deic. Nyungc zeiv gorngv taux gorngv, nyungc zeiv ninh gorngv nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic, dongh mbuo nyei mouz deic mbuo maaih lamh hnamv nyei naaic, maiv lamh longc, mv maaih eix leiz, mv maaih yietc liuz hnamv nyei lamh longc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv mouc nor nangv nyei, siepv nyei jiex. Mbuo oix zuqc longc mbuo nyei maengc zoux dongh haaix nyungc maaih yietc liuz maaih lamh hnamv. Yie buatc maaih mienh camv gorngv ninh mbuo zoux nyei sic naaic, dongh ninh mbuo oix longc ninh mbuo mauv nyei mouz deic naaic, ninh mbuo nyei goal oc. Ninh mbuo hnangv Janx nyei waac gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic gengh nangv haic, mbuo zuqc use for eternal purpose. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz gorngv mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo longc ninh mbuo ziangh hoc. Yie buatc Janx hnangv ninh mbuo mborqv ga'naaiv oc, ninh mbuo mborqv tennis fai ni, mborqv baan fai ni, mborqv golf fai ni, mborqv haaix nyungc baac ninh mbuo longc ninh mbuo maengc camv gorngv zoux zoux mingh zoux daaih oc. Mv daaih gorngv duqv nyaanh lorqc, mv baac ninh mbuo duqv deix mv deix trophy, ninh mbuo hei gorx yietc norm bunh fai ni, yietc norm fangx fai ni, duqv daaih hei gorx zom mingh zom daaih nanv jienv hei gorx sung jienv bun mienh mangc. Wuov zanc maaih dorngx yiem naaiv oc, ninh mbuo biaux oc, biaux mingh suiv mingh ganh norm dorngx. Ninh mbuo maaih trophy, maaih ziex nyungc camv gorx yiem naaiv haaix dorngx. Ninh mbuo heuc yie mbuo nzaaux guangc nor. Yie mangc mangc oc, buatc fiev jienv nyei mbuox, buatc maaih ziex dauh, ziex dauh mienh, ziex dauh fu'jueiv lunx nyei ziangh hoc longc ninh mbuo nyei maengc camv gorx, 4 hnyangx yiem high school naaic zoux weic oix duqv mv deix trophy. Liuz ninh mbuo suiv haaix dorngx ninh mbuo jopv mingh Janx oc, bun daaih heuc haaix dauh longc, yie gorngv naaiv maiv dauh longc lorqc nor, yie nzaaux duqv i ziex norm daaih nzuonx mingh bun fu'jueiv mangc. Yie mbuo nzaaux dauh la'tongv mi'aqv. Maaih ziex nyungc trophy longx gorx ninh mbuo longc daaih zinh ndaangc maaiz nor zungv nyaanh baeqv mv hiuv oc, zoux ziex nyungc bun daaih yaauc gorx ninh mbuo nzaaux guangc mi'aqv. Mv maaih yietc liuz maaih lamh hnamv nyei dorngx, mv maaih yietc liuz maaih lamh longc nyei sic. Mv baac ninh mbuo longc 4 hnyangx ninh mbuo nyei maengc daaih hnoi-hnoi lungh muonz zanc, mv maaih ziangh hoc mingh haaix ndau oc, lungh muonz zanc ninh mbuo longc ninh mbuo ziangh hoc daaih mingh zoux mv deix, nyienz mv deix ga'naaiv jauv weic duqv naaic. Fiev Singx Nzung Sou ninh gorngv, tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc naaic maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv oc, hiuv duqv ziangh hoc naaic jaaix haic. Haaix nyungc haih zoux nyei oc, mv baac yietc nyungc ziangh hoc naaic maiv haih zoux nzunc. Nor nyungc baav naaic yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo haih zoux dorngc nyei liuz mbuo aengx haih nzuonx mingh aengx yienc zoux zuqc. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaic se gorngv mbuo mv longc duqv horpc naaic jiex liuz nor, mbuo mv haih nzuonx mingh aengx zoux nzunc dongh deix ziangh hoc, mbuo mv haih daaux ziangh hoc nzuonx daaih aengx mingh zoux nzunc. Weic naaiv Singx Nzung Sou oc, fiev Singx Nzung Sou ninh zieqv duqv gorngv oc, mbuo nyei maengc naaic nangv jienv mingh siepv jienv jiex oc. Weic naaiv bun mbuo haih saauv mbuo ganh nyei hnoi-nyieqc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv oc, haih mengh baeqc, haih hiuv duqv Ziouv cong-mengh oix zuqc hnangv nor zoux. Hiuv duqv gorngv ziangh hoc jaaix. Se gorngv mbuo hiuv duqv ziangh hoc jaaix nor, mbuo ziouc longc ziangh hoc zoux dongh maaih yietc liuz nyei hnamv fai dongh mbuo nyei mauv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Ziex nzunc se gorngv mbuo hnamv taux oc, yie mangc taux maaih deix mienh mbuo haiz gorngv njang hnoi daic, i hnoi daic, buo hnoi daic, maaih deix gorngv yietc hlaax nyieqc daic, yietc hnyangx daic. Yie sienx gorngv se gorngv ndie-sai fai haaix dauh gorngv mbuox mbuo oc, gorngv mbuo maaih yietc hnyangx hnangv, Mbuo maaih yietc hnyangx ziangh hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux. Zinh ndaangc ninh gorngv maaih norm jiu-baang nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zunh doz mienh ndouv ninh mbuo jiu-baang mienh, mbuo gorngv, mbuo oix mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor yienc nor, mbuo deix zoux mangc gaax. Se gorngv mbuo maaih yietc hnyangx hnangv ziangh oc, mbuo funx gorngv ih hnyangx benx nqa'haav laai wuov hnyangx mbuo ziangh nor, mbuo hnangv nor ziangh yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc dongh mbuo zoux, mbuo oix zoux nyei. Maaih deix naaic mbuo gorngv, O, yie mv hnangv nor lorqc, yie zungv lunx nyei, yie maaih ziex nyungc nyei oc. Mv baac maaih deix naaic mbuo maaih baengc naaic gengh hnangv nor, janx gorngv bun ninh mbuo buo hlaax nyieqc, mangc gaax ninh mbuo gengh hnangv nor ziangh. Yie hiuv duqv maaih mienh nyei oc, janx gorngv bun ninh mbuo buo hlaax nyieqc ninh mbuo hnangv nor ziangh. Haaix nyungc jienv bun ninh mbuo oc, yiem ninh mbuo nyei maengc? Haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo longc zoux wuov? Da'yietv nyungc mbuo zuqc mangc taux naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ziangh hoc nyei jaax-zinh, ziangh hoc nyei jaaix. Yietc nyungc ninh mbuo gorngv taux gorngv, yie jangx taux ninh mbuo gorngv mbuo maaih ziex nyungc, mbuo mienh naaic hnangv nor, mbuo mienh naaic nor, gox nzengc mbuo nzuonx seix nor, mbuo siou duqv haaix nyungc nor mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv oc. Zinh ndaangc mbuo mienh naaic hnangv nor. Mv baac yie orn mbuo mienh mangc taux Ging-Sou nyei waac, mangc tong taux Ging-Sou liuz mangc taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo. Yie gorngv oc, mv duqv zuov jienv gox nzengc liuz maaih haaix nyungc mbuo maaih nyei, haaix dauh fu'jueiv goux mbuo siou bun mbuo oc. Yie gorngv mbuo, mbuo fu'jueiv lunx nyei ziangh hoc bun ninh mbuo. Mv zeiz zinh nyaanh oc, mv zeiz ganh nyungc ga'naaiv dongh ninh mbuo oix longc nyei ga'naaiv, mv baac bun ziangh hoc ninh mbuo, longc ziangh hoc njaaux ninh mbuo gorngv maengc nyei mouz deic, maengc nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor. Zuov taux mbuo nzuonx seix mingh, mbuo jiex mingh oc, mbuo bun nyei ga'naaiv deix baav ninh mbuo longc nzengc mi'aqv, mv baac mbuo njaaux nyei ga'naaiv naaic yietc doic nzipc jienv mingh taux ziex doic. Ziex nzunc naaic hnangv nor, mbuo laaic duqv gorngv mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo bun fu'jueiv, ziex nyungc daaih mbuo bun fu'jueiv dongh mbuo mv haih maaiz ndutv, mbuo mv haih maaiz, mv haih zinh nyaanh mv haih maaiz nyei. Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh oc, gorngv taux gorngv maengc se nangv haic. Mbuo hnangv mouc nor, jiex siepv nyei. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo hnamv taux oc, gengh yietc hnyangx yietc hnyangx mbuo gengh haiz jiex siepv haic aqv. Mbuo zuqc longc zoux dongh yietc liuz maiv lamh hnamv nyei, yietc liuz maiv lamh hnamv nyei naaic haaix nyungc bun mbuo? Baulo ninh gorngv mbuox E^fe^so Zingh oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic, maiv dungx zoux haaix mienh hngongx mienh, oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Longc ziangh hoc, longc ziangh hoc zoux ei Ziouv nyei za'eix, biux mengh gorngv mbuo longc zoux yietc liuz maiv lamh hnamv nyei mouz deic. Tin-Hungh nyei za'eix naaic biux mengh yiem naaiv Ging-Sou oc. Yietc nyungc naaic jienv nyei naaiv mbuo nyei maengc. Ziex nzunc mbuo gorngv Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc cai oc. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh gorngv, Sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oix zuqc oix mbuo hnangv nor zoux weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv nor zoux. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv haic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, da'hnangv mbuo nyanc hnaangx yietc hnoi, maaih deix mienh nyanc buo donx naaic duqv, maaih deix nyanc yietc donx hnangv maaih nyei oc. Mv baac ndongc haaix baac mbuo zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, Ging-Sou. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, liuz mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo haiz nzunc hnangv, mienh zunh hnangv, gaux bun mbuo, mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx. Mbuo zuqc hnoi-hnoi yungz mbuo nyei lingh wuonh doqc Tin-Hungh nyei waac. Yietc nyungc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix liuz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh horpc ninh nyei za'eix. Weic zuqc ih gitv lungh ndiev naaic aqc haic, orqv haic. Mv zeiz nor mbuo mingh mangc oc. Mbuo mangc gaax, a'hnoi yie buangh dauh nyei janx-doic, ninh nyei fu'jueiv caux nyei dorn juangc jienv doqc sou. Liuz ih zanc ninh fu'jueiv mingh ganh norm dorngx doqc sou. Yie mbuo naaic gaax ninh hnangv haaix nor, meih dorn, meih sieqv haaix nor? Ninh gorngv, Ov, gengh aqc haic bun ninh, aqc haic bun ninh fu'jueiv. Weic zuqc ninh fu'jueiv lunx nyei, mv hiuv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc waaic oc, nda'haaix. Liuz maaih ziex nyungc nyei waaic nyei sic daaih taux. Se gorngv mbuo mv njaaux haaix nyungc, ninh mbuo hiuv duqv zien haaix nyungc waaic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc haaix nyungc horpc. Mbuo cuotv mingh naaic mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc haaix nyungc horpc. Weic zuqc maaih ziex nyungc mienh gorngv ziex nyungc nyei za'eix. Tin-Hungh nyei waac gorngv oc, mienh, Tin-Hungh nyei mienh zuqc hoic, zuqc dingc zuiz, zuqc kouv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc oc, Tin-Hungh nyei mienh zuqc kouv weic zuqc mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo hoic, mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei. Yietc hnoi hnangv yie gorngv nor, yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc bun taux mbuo laanh laanh mienh. Ziangh hoc naaic bun taux mbuo fih hnangv nyei oc, yietc hnoi. Mv baac mbuo longc ziangh hoc naaic mv fih hnangv. Haaix nyungc jienv bun meih, haaix nyungc jaaix bun meih, meih longc zoux wuov nyungc. Zeiz nyei oc, mbuo mangc. Mbuo haaix dauh gorngv yie mv maaih ziangh hoc lorqc, mv baac haaix nyungc jienv bun meih, haaix nyungc jaaix bun meih nor, meih maaih zoux wuov nyungc nyei. Liuz nor mbuo oix zuqc mangc gaax dauh mienh naaic haaix nyungc jaaix bun ninh, haaix nyungc jienv bun ninh naaic, mangc gaax ninh longc ninh ziangh hoc zoux haaix nyungc. Ninh longc ninh ziangh hoc zoux haaix nyungc naaic biux mengh gorngv dongh nyungc naaic jienv bun ninh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mbuo oix zuqc longc ziangh hoc zoux dongh maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc mbuo maengc naaic nangv jienv mingh. Yie gorngv jiez gorn bun mbuo muangx oc, yie mv gaengh buangh jiex dauh mienh, yie buangh zuqc camv dauh mienh daic nyei. Maaih dauh gux nor ninh daic oc, ninh maaih norm cie nor, mv dauh mienh mingh mangc ninh, ninh bun norm cie wuov dauh mienh, ninh zungv jaaix bun ninh. Maaic ninh gorngv, Ov, zaanc sueih binc aqv, maaih nyaanh bun, bun mv bun sueih binc aqv. Ninh daic aqv, ninh mv haih nongc cie. Mv maaih haaix nyungc jienv bun ninh lorqc, maaih nyei ga'naaiv naaic mv jienv bun ninh. Yie buangh zuqc ziex dauh mienh, ninh maaih nyei biauv naaic ninh gorngv haaix dauh nongc haaix nyungc dorh nzengc. Maaih dauh mienh ninh nzuonx seix oc, ninh nzuonx seix haaix dauh nongc zorqv mv jienv bun ninh oc, mv hnamv taux naaic. Mbuo mangc oc, mbuo ziangh seix ziouc nor mbuo laaic duqv naaiv, naaiv, naaiv naaic jienv, mv baac zorqv mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh gorngv dongh deix naaic jienv. Haaix dauh baac gorngv yie longc ziangh hoc feix duqv yie longc ziangh hoc. Maaih dauh ong yie caux ninh gorngv waac, ninh gorngv mbuox yie oc, yietc nyungc ninh regret, yietc nyungc ninh hnamv nzuonx naaic, feix duqv ninh longc ziangh hoc caux deix ninh fu'jueiv, feix duqv ninh longc ziangh hoc caux deix ninh auv gauh camv deix. Ninh gorngv taux naaic hnangv, ninh nzuonx seix naaic, ninh mv gorngv taux diuh nyungc feix duqv yie zoux duqv naaiv zoux duqv wuov. Weic naaiv mbuo zuqc longc ziangh hoc. Maaih ziex dauh mienh gorngv, mbuo laanh laanh maaih ziangh hoc zoqc jienv njiec. Maaih deix maaih gauh zoqc deix ganh dauh oc, maaih deix gauh maaih gauh camv deix, mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo zoqc jienv njiec, yietc hnoi zoqc deix, yietc hnoi zoqc deix. Liuz mbuo zuqc mangc gaax hnangv nor oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Ko^lo^si Sou, Baulo mbuox norm jiu-baang gorngv, mbuo weic naaiv meih mbuo maiv dungx guangc ziangh hoc. Ziangh hoc naaic mbuo mv haih guangc oc. Ziangh hoc naaic ninh daaih mingh jienv mingh nyei. Mv baac maaih eix leiz gorngv mv dungx longc mbuo nyei maengc zoux dongh maiv lamh longc nyei sic, maiv lamh dongh yietc liuz maiv lamh hnamv nyei sic. Laanh laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc dingc gorngv yiem mbuo nyei maengc gorngv haaix nyungc jienv bun mbuo, haaix nyungc jaaix bun mbuo, liuz mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac, mengh nyei waac, ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh gorngv, Yie bun meih ziangh duqv 60 hnyangx, yie bun meih ziangh duqv 70 hnyangx, meih sienx Tin-Hungh duqv 20 hnyangx, meih zoux haaix nyungc weic yie? Mbuo maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei bun Tin-Hungh muangx, dongh mbuo zoux nyei sic yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc. Ziouv aac, meih bun yie 30 hnyangx lorqc, mv baac yie daaih hnamv taux dongh maiv lamh longc nyei sic, zoux dongh maiv lamh longc nyei mouz deic yiem yie nyei maengc. Yie mangc gaax yie duqv nyungc ga'naaiv ziex nyungc zingh nyeic naaiv baamh gen, ziex nyungc trophy naaiv baamh gen mangc ga'naaiv, mv deix naaiv jienv bun meih nyei fai? Fai gorngv Ziouv gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih, naaic jienv bun meih fai? Maaih camv nyei oc, mbuo mv oix siev mbuo nyei maengc, mbuo oix mangc gaax yie naaiv seix zaangc naaiv haaix nyungc jienv bun yie. Mv baac maaih deix mienh mbuo gorngv, mbuo haiz gorngv, O, korv-lienh haic. Haengh douh mbuo haiz oc, mbuo buangh zuqc ziex nzunc yie haiz maaih deix mienh gorngv, O, mbuo deix haengh douh naaic korv-lienh gorx, Meiv Guoqv deic-bung ndongc naaiv longx, mv oix yiem, gorx mingh dieh norm deic-bung, hoic mbuo ganh, zoux kouv mbuo ganh. Mv baac yie buatc Yesu njaaux yietc kang gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv mouc nor nangv jienv mingh, jiex jienv mingh. Yiem Ging-Sou naaiv yie sienx gorngv benx nyungc orn taux haengh douh mienh nyei. Yo^han Sou 12 zaang 25 taux 26 ninh gorngv, Haaix dauh kungx hnamv ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh ganh nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc taux yietc liuz. Haaix dauh oix duqv tengx, haaix dauh oix tengx yie zoux bou, oix zuqc gan jienv yie mingh. Yaac yie yiem haaix, bou yaac caux yie yiem wuov. Haaix dauh zoux yie nyei bou, yie nyei Die oix taaih ninh. Haaix nyungc jienv bun mbuo oc? Naaiv baamh gen jauv zoux Tin-Hungh jauv naaic, maaih haaix dauh gorngv, O, yie oix zoux sic dongh wuov mienh gorngv doqc mienh daanh nyei jauv oc. Haaix dauh oix zoux sic dongh mienh taaih hnangv yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mv baac se gorngv mbuo ginv zoux sic dongh Tin-Hungh taaih nyei, horpc Tin-Hungh nyei wuov deix, Tin-Hungh taaih gauh yaauc fai mienh taaih? Maaih dauh jien-muangz naaiv ninh gengh maaih cong-mengh haic, sienx Tin-Hungh mienh jien-muangz. Liuz mienh gorngv mbuox ninh gorngv, Meih zuqc zoux hungh. Meiv Guoqv deic-bung naaiv qiemx zuqc oc, ninh gorngv ninh maaih ziex nyungc nyei, ninh mbuo maaih ziex dauh zoux hungh, mv baac meih gengh guai haic, meih yaac maaih cong-mengh, meih yaac kauv hoqc guai, meih yaac gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Meih oix zuqc zoux hungh, meih zuqc bun mienh ginv meih zoux hungh hnangv, maaih mienh camv oix ginv meih zoux hungh. Mv dauh jien-muangz ninh dau deix ninh gorngv, O, yie laengz zingh meih maaih hnyouv hnangv nor mbuox taux yie oc. Mv baac yie laengz zoux hungh, ninh gorngv Tin-Hungh nyei bou gauh longx deix, gauh yaauc deix zoux baamh mienh nyei hungh. Ninh laengz zoux Tin-Hungh nyei bou gauh longx deix. Ninh gorngv ninh laengz serve king oc, King of King, Tin-Hungh oc, dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Wuov dauh nyei bou, zoux dauh nyei bou gauh longx deix zoux baamh mienh nyei hungh. Ninh nor gorngv liuz wuov deix za'naaic mv haih ko lo oc. Wuov deix zieqv duqv naaic. Da'nyeic nyungc oc, maengc se nangv nyei hnangv mouc nor, jiex siepv nyei, oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zuqc haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov dongh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Janx nyei waac gorngv heuc invest in eternal place, eternal home. Yesu gorngv maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, oix zuqc weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx taux wuov norm dorngx. Matv^tai Sou 9 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. M'daaih da'zeix nyei oc. Ninh gorngv taux yiem naaiv baamh gen maaih mbiauh loc, maaih janx-zaqc, maaih ziex nyungc haih nimc. Mv baac yiem wuov oc, tin-dorngh mv maaih. Gorngv taux siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh gengh yietc dauh domh butv-zoih mienh, benx domh jien. Zoux saeng-eix mienh, ninh gengh butv-zoih haic, yiem 1923 wuov hnyangx. Liuz wuov zanc hnoi ninh yiem jienv norm jiu-baang, ninh sienx Tin-Hungh mienh nyei, ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo oix gomv norm domh jiu-baang, tov meih tengx deix nyaanh maah! Weic zuqc meih zoux saeng-eix naaic gengh duqv leih haic ih hnyangx. Tengx deix nyaanh yie mbuo gomv jiu-baang nor. Ninh gorngv tengx zuqc mbu'ziex, ninh mbuo nongc mbu'ziex. Ninh mbuo gorngv, Se gorngv meih maaih nor, ninh mbuo nongc meih tengx yietc ziux nyaanh, 1 million. Ninh gorngv, Mv benx haaix nyungc oc. Ga'sic ninh naaic yietc hnyangx zoux duqv ziex million. Wuov zanc hnoi ninh fiev check bun ninh mbuo norm jiu-baang 1 million gomv dorngx. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung 1923 jiex mingh oc, Janx-Meigaa waac heuc the Great Depression. Liemh zeih yietc hnoi yietc muonz hnangv oc, Meiv Guoqv saeng-eix ndortv nzengc yietc nyungc oc. Janx-butv-zoih zoux saeng-eix mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei camv gorx, yiem wuov domh biauv biu ndortv njiec daic nzengc. Meiv Guoqv deic-bung jiemc jiex, kouv jiex, buangh zuqc naanc zingh jiex, mv maaih jiex hnangv nor. Nyaanh ndortv jaax, ziex nyungc saeng-eix ndortv nzengc, mv maaih nyungc. Hnangv zinh ndaangc meih maaih nyaanh ih hnoi za'naaic yietc dangh yietc nyungc mv maaih, zeiz mv maaih nyungc jaax-zinh. Wuov zanc hnoi nor mienh gorngv mbuox ninh, wuov zanc hnoi ninh dorh ninh nyei nyaanh ndaangc hnangv nor ndortv nyei ziangh hoc ninh fiev liuz bun jiu-baang ninh mbuo gomv dorngx. Ninh gorngv, O, wuov deix mienh jiu-baang mienh gorngv mbuox ninh, Aa, se gorngv meih mv bun deix nyaanh oc, meih dorh deix nyaanh mingh zoux ganh nyungc nor zungv duqv meih niaa. Ninh gorngv, Yie ka'bangc hoh bun mingh zoux naaic hnangv. Se gorngv mv bun nor yie zungv ndortv nzengc meih loh. Ninh mbuo mangc oc, maaih deix mangc gorngv meih naaic, da'naaic camv meih gorngv bun mienh hnangv nor zoux naaic. Mv baac ninh mangc ninh gorngv naaic nduqc nyungc dongh ninh maaih hnangv. Yietc hnoi benx butv-zoih mienh oc, yietc hnoi benx mienh jiemc mienh mi'aqv. Mv baac nduqc nyungc dongh ninh maaih naaic dongh ninh zorqv daaih liouh jienv bun bieqc jiu-baang, gomv jiu-baang dorngx. Ninh gorngv liuz ninh hnamv taux ninh gorngv mbuox wuov deix, ninh hiuv duqv ninh gorngv taux siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh ninh gorngv, Mv gunv yie nzuonx seix mingh mv baac nqa'haav mienh daaih norm jiu-baang buoqc zaangc oc, liuz maaih mienh sienx Tin-Hungh, liuz yie corc duqv buonc caux jienv, weic zuqc yie siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Se gorngv ninh mv hnangv nor an jienv ninh mbuo stock market nor ndortv nzengc mi'aqv. Liuz mv baac ninh nzuonx seix mingh, ziex doic mienh norm jiu-baang corc souv jienv taux ih hnoi. Mienh corc mingh naaic, laaix naaic duqv sienx Tin-Hungh bieqc naaic. Se gorngv mbuo ih zanc oc, yiem naaiv baamh gen, ei Ziouv nyei eix oc, siou jaaix nyei ga'naaiv, yiem wuov tin-dorngh, mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, naaic gauh longx jiex bun mbuo siou yiem naaiv baamh gen nyei jauv oc. Matv^taai Sou Yesu gorngv oc, Matv^taai Sou da'7 zaang 27 yiemc gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Muangx dongh mv deix dorngx dongh naaiv jienv jiex dongh naaiv, kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Maaih camv nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo sienx hnangv, mv baac mv ei jienv zoux. Yesu gorngv kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo hnamv yie, mbuo zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc naaic gorngv oc, kungx sienx hnangv maiv lamh longc. Mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, ninh sin zinx jienv yiem. Kungx dongh ei jienv yie nyei eix wuov deix duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv oc, mbuo dieh hnoi mbuo haih duqv mingh, mbuo haih duqv siou, mbuo haaix dauh janx-dorc gorngv fih hnangv nyei, mbuo haaix zanc oix siou jaaix ga'naaiv yiem wuov. Nor yie hnamv taux oc, nor mbuo taux tin-dorngh nor, mbuo maaih haaix nyungc siou jaaix yiem wuov? Mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, siepv jienv mingh. Mbuo corc hnamv taux naaiv fai oc? Gorngv seix zaangc sou ninh gorngv kungx-morngh, kungx-morngh. Maaih mienh mv maaih fu'jueiv mv baac kungx siou seix zaangc nyei ga'naaiv yiem naaiv. Ninh nzuonx seix mingh ninh nyei naaic bun haaix dauh? Naaic benx kungx-morngh. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv maengc se hnangv mouc nor siepv jiex. Mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh weic zuqc haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox mbuo ninh hnangv nor, ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo yiem wuov fih hnangv. Se gorngv Yesu nzuonx tin-dorngh mingh liuc leiz dorngx bun mbuo, mbuo zuqc yiem naaiv seix zaangc oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo ganh mbenc jienv bun mbuo haih mingh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zuqc liuc leiz ziangx zuov jienv oc, mv baac gorngv zuov jienv naaiv seix zaangc Yesu haaix zanc daaih mbuo haaix zanc duqv mingh. Mv baac mbuo zuqc liuc leiz ziangx dongh mingh nyei dorngx. Weic naaiv Yesu gorngv oc, haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh, hngongx mienh, ei Tin-Hungh mangc ninh se benx jiepc nyei mienh. Naaiv naaic ninh gorngv taux bun mbuo maaih dauh butv zoih mienh yiem naaiv seix zaangc ninh gorngv, Yie butv zoih gorx, haaix nyungc maaih buangv nzengc nyaanh, buangv nzengc lamz aqv. Yie zuqc gomv domh lamz. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih njang hnoi daic loh, meih daic liuz deix naaic bun haaix dauh? Ninh gorngv, Meih hngongx haic, se gorngv meih siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv seix zaangc bun meih maaih camv, mv baac meih jiemc mv yiem tin-dorngh. Mbuo zuqc butv zoih yiem wuov tin-dorngh, mv zeiz butv zoih yiem naaiv seix zaangc. Mv baac yiem naaiv nor yie sienx gorngv maaih camv nyei mienh oix gitv butv zoih yiem naaiv baamh gen. Mbuo weic zuqc yie haiz sienx Tin-Hungh mienh camv nyei zuotc oc, mangc gaax wuov deix mienh nor ni ndongc wuov butv zoih. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, dorh mingh zuotc ninh mbuo, ninh mbuo zoux waaic sic mangc gaax ni ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo butv zoih mbuo zuqc zuotc jienv zoux. Mbuo mv hnamv daaih gorngv mbuo zuqc butv zoih yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hnamv nyei maengc naaic, mbuo hnamv nangv nyei sic, mbuo hnamv minc zinh nyei jauv, mbuo mv hnamv taux hoqc nqaang. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc hnangv mouc nor jiex, mbuo mangc ndongc haaix butv zoih mv baac zaih dangh nziouv zanc hnangv, mbuo buatc ninh mbuo daic aqv oc. Daic liuz nor hnangv haaix nor, ninh mbuo maaih nyei sic naaic, maaih haaix nyungc jaax-zinh nyei fai? Maaih laanh mienh oc, ninh mbuo heuc Jim Elliot. Yie sienx gorngv mbuo lunx baan nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Jim Elliot naaic ninh benx yietc dauh haengh douh, benx yietc fingx Janx. Ninh naaic mingh yietc fingx Janx zinh ndaangc wuov mbuo buatc yie ziux wuov hnoi bungx mbungx naang bun mbuo mangc ninh mbuo zoux daaih wuov oc. End of Spear naaic wuov mbuo buatc ninh mbuo zoi wuov cang wuov. Mv deix Janx naaiv ninh mbuo mingh taux mv fingx mienh, ninh mbuo mv buatc jiex yiem wuov lomc zaangc ndo nyei mienh. Maaih deix daaih gengh janx-lomc aqv, mv deix naaiv mv zeiz mbuo naaic corc yiem mbong zaangc mienh, mv deix janx-lomc, mv deix naaiv janx-lomc mienh mv buatc jiex diuh nyungc fingx. Mv baac mv deix Janx oc, lunx nyei Janx naaiv ninh mbuo oix mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Ninh mbuo niouv jienv zinh ndaix taux ninh mbuo laangz ga'hlen hnangv yiem wuov lomc oc, bungx ga'naaiv ziex nyungc bun ninh mbuo oc, oix caux ninh mbuo jiu tong njiec wuov hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic haaix nyungc ga'naaiv mienh oc, ga'sie ninh mbuo mv buatc jiex nyei mienh, ninh mbuo longc cang nzopv daic ninh mbuo mi'aqv. Mv deix haengh douh naaiv nzopv daic mi'aqv oc. Mv baac ninh mbuo nyei auv oc, mv qiex jiez deix mienh, ninh mbuo auv gorngv ninh mbuo nqox zuqc nzopv daic, ninh mbuo auv corc aengx mingh mbuox ninh mbuo mv deix mienh taux kuv fienx. Ih zanc ninh mbuo ziangh laangz nyei mienh sienx Tin-Hungh daaih. Mv dauh mienh ninh lunx nyei ziangh hoc ninh gorngv oc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, mbuo maaih yietc diuh maengc, maiv lauh jiex mi'aqv. Mv baac kungx zoux weic Ziouv nyei gong yietc liuz haih yiem hnangv. Mbuo maaih yietc diuh maengc hnangv, mv lauh jiex oc. Maengc naaic nangv nyei, mv lauh jiex, mv baac kungx zoux weic Tin-Hungh nyei gong dongh haih yietc liuz yiem. Hnangv Yesu gorngv nor, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh nyei maengc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh guangc ninh nyei maengc, wuov dauh njoux ninh ganh nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo buatc nyei maengc gengh hnangv mouc nor, jiex siepv gorx, mbuo siou jaaix ga'naaiv, nduqc nyungc dongh mbuo haih siou mingh wuov ndaangc naaic. Cuotv liuz mbuo ganh nyei fu'jueiv oc, cuotv liuz mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh oc, mbuo mv haih dorh haaix nyungc mingh. Nor mbuo yiem tin-dorngh naaic, yiem naaiv baamh gen mbuo funx jaaix ga'naaiv naaic, wuov mv jaaix oc. A'hmuangx yie caux nyei janx-doic gorngv oc, ninh gorngv, ninh janx-doic ninh gorngv deix baav ninh daaih naaiv nziaauc yie mv bei nor leiz-baaix. Ninh gorngv mbuox yie ninh hnamv zaaic caux nyungc bei ninh maaih dauh doic nor, doqc sou naaic kauv hoqc hlang haic nyei mienh. Ninh naaic zoux saeng-eix, ninh mbuo Janx-Gau^li Janx zoux saeng-eix naaic gengh haih wangc siangx haic. Zoux saeng-eix duqv longx gorx mv baac leiz liemh zeih 2 hnyangx jiex daaih. Ninh gorngv mbuox ninh auv, naaiv mv zeiz mbuo nyei maengc mbuo oix zoux. Bienh jienv buo dauh fu'jueiv caux jienv ninh auv, dingh nzengc ninh gong, dingh nzengc ninh saeng-eix, guangc jienv nyungc-nyungc, maaiz duqv yietc norm cie biauv daaih, tor jienv mingh taux Arizona, liuz mingh taux caux jienv Indian yiem, ninh Indian reservation. Liuz ninh gorngv ninh mbuo yietc biauv mienh aeqv, yiem norm trailer hnangv, yiem duqv naaic 2 hnyangx aqv. Ninh gorngv mbuox yie, mv dauh mienh naaiv gengh successful nyei. Yie gorngv mbuox ninh oc, weic zuqc ninh zieqv duqv gorngv haaix nyungc jaaix bun ninh yiem ninh nyei maengc, ninh se daaih hnangv nor. Ninh guangc nzengc nyungc-nyungc gengh liemh zeih hnangv nor dorh jienv mingh duqv yiem wuov 2 hnyangx mi'aqv. Ninh gorngv deix baav ninh mv daaih naaiv nziaauc nor, ninh mingh wuov mangc dangh wuov dauh. Mbuo nyei maengc oc, hnangv mouc nor jiex siepv nyei. Mbuo ziangh seix zoux nyei sic, mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang fai yietc liuz nyei. Mv dungx douh minc zinh zoux nyei sic, mv baac oix zuqc douh taux nqa'haav hingv nyei zoux. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac duqv gorngv Janx nyei waac naaic, mbuo gorngv oc, mbuo zuqc maaih eternal perspective. Eternal perspective naaic ih zanc mbuo ziangh seix yiem mbuo nyei ziangh hoc nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv dungx mangc taux ih zanc nyei sic, mbuo hnangv nor zoux naaic ih zanc hnangv nor duqv, mv zeiz. Mbuo zuqc mangc taux gorngv hoz nqaang nyei jauv, nqa'haav hingv nyei sic, dongh yie nzuonx mi'aqv, yie jiex seix mi'aqv naaic, haaix nyungc haih cuotv daaih. Mv dungx douh taux minc zinh zoux nyei sic, ih zanc haih duqv nyei, oix zuqc mangc gaax nqa'haav seix zaangc mbuo jiex seix mingh haaix nyungc haih cuotv daaih. Mbuo nyei hnamv oc, mbuo nyei hanc naaic se haaix nyungc? Hnangv Baulo gorngv nor, meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx wuov bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. Mbuo oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc, ziangh mbuo nyei maengc yiem naaiv oc, oix zuqc haih mangc taux hoz nqaang nyei sic, oix zuqc mangc taux eternal perspective. Mbuo ziangh jienv naaiv lorqc, mv baac mbuo oix zuqc mangc duqv tong taux nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo oix zuqc hnamv gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz hnamv taux baamh gen nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, ih zanc naaiv bun mienh ginv oc, naaiv ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo gorngv maaih camv nyei, mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, se gorngv meih laengz oix zoux yiem naaiv yietc seix yiem naaiv baamh gen mienh butv zoih gorx oc, liuz nzuonx seix ndortv deic nyuoqc. Fai gorngv meih yiem naaiv yietc seix mienh jiemc mienh, mv baac nzuonx seix meih gan Tin-Hungh mingh tin-dorngh, haaix nyungc meih ginv? Camv nyei mienh ginv oc, yiem naaiv baamh gen butv zoih liuz daic ndortv deic nyuoqc baac. Weic zuqc ninh mbuo mv hnamv taux houx nqaang nyei sic. Yietc liuz leih Tin-Hungh, yietc liuz leih hmuangv doic gauh yaauc deix, ih zanc nor duqv deix caamx baav. Zoqc nyei, jauv hepc nyei, mingh tin-dorngh nyei guoqv ginv hnangv nor naaiv. Yietc nyungc naaic bun mbuo mangc taux mbuo zuqc hnamv yiem tin-dorngh, mv zeiz hnamv yiem baamh gen nyei ga'naaiv. Naaiv yietc nyungc naaic bun mbuo, mbuo nyei mindset, mbuo nyei mentality, mbuo nyei perspective naaic mbuo zuqc mangc duqv tong, mangc duqv buatc, mangc duqv hiuv. Weic zuqc camv nyei mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zeiz hnangv nor mangc taux. Mbuo hnamv taux, o, ih gitv hnangv nor zoux, ih hnoi zoux naaiv hnangv nor duqv mi'aqv, weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Mv hlaax nyieqc zoux gong nor, mv hlaax nyieqc duqv nyaanh mi'aqv. Zoux daaih bun mbuo hnangv nor, Janx bun hnoi zaih nor mbuo zungv qiex jiez. Yie gorngv taux naaiv oc, weic zuqc yie hiuv duqv mbuo gox baan yiem mbuo deic-bung naaic, ziangh hnyangx zoux gong oc, mv duqv ih ndorn nyaanh. Liuz wuov nzunc hnoi naaic, zuov taux zuangx duqv ga'naaiv daaih maaic liuz, jauv sung zaeqv duqv deix se duqv, mv duqv nor corc yietc hnyangx duqv deix lui-houx hnangv. Mv baac yiem naaiv oc, mbuo ziouc duqv gorngv nyungc ga'naaiv, mbuo nyei maengc ganh nyungc, mbuo nyei yietc mi'aqv. Zinh ndaangc mv maaih niouv cie bieqc huox maaiz hnaangx nyanc nor, mbuo zuov jienv 30 buon mv baac mv benx nyungc. Ih zanc nor meih mienh niouv cie mingh wuov huox oc, Burger King fai McDonald zuov 10 naaic ti nor mienh qiex jiez weic zuqc ninh mbuo zuov lauh haic. Mv baac weic zuqc mbuo yiem mv nyungc deic-bung daaih oc, mbuo mv hnamv taux houx nqaang nyei sic, eternal perspective, mbuo kungx mangc minc zinh ih zanc nyei jauv. Ih zanc hnangv nor duqv haaix nyungc, ih zanc hnangv nor tengx yie, mbuo nyei jaaix haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo zuqc haih mangc duqv buatc eternal perspective nor haaix nyungc jaaix bun mbuo. Ging-Sou gorngv gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Ging-Sou ninh gorngv, Baulo gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen, mbuo yaac maiv haih dorh haaix nyungc cuotv caux mbuo oc, dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc. Gorngv taux zien butv zoih oc. Zien butv zoih buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Zien butv zoih dongh gan longx Tin-Hungh nyei naaic zien butv zoih. Yie jangx taux se gorngv oc, i doic mienh buo doic mienh jiex mingh oc, mv gunv mbuo ndongc haaix maaih haaix nyungc baac, yietc i doic jiex mingh oc, se gorngv fu'jueiv haih longc nyungc yietc nyungc, mv haih longc naaic buo doic biei doic jiex mingh nor, dongh meih njaaux nyei, dongh meih zoux nyei sic yietc doic jiex doic ninh mbuo jangx duqv hnangv. Meih bun nyei ninh mbuo bun mv taux wuov doic mienh aqv. Mbuo nyei kouv naanc nyei naaiv seix zaangc oc, mbuo zuqc haih mangc. Zorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, mbuo haih mangc taux oix zuqc maaih eternal perspective. Ging-Sou gorngv, yie funx ih hnoi mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc maiv haih fungc beiv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo laanh laanh mienh oix naaic gaax mbuo ganh oc, haaix nyungc, haaix nyungc oc, dongh mbuo zoux nyei fai haaix nyungc dongh haih zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic gauh lauh deix mbuo nyei aqv. Yie gorngv nyei leiz naaic, haaix nyungc dongh mbuo zoux liuz aeqv, dongh gauh lauh deix, gauh ziangh duqv gauh lauh deix mbuo nyei maengc. Yie hiuv duqv gorngv oc, mbuo 70 hnyangx, 80 hnyangx, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih 10 hnyangx ziangh oc, mbuo zuqc zoux haaix nyungc daaih dongh gauh lauh deix mbuo ziangh, dongh mbuo nzuonx seix mingh mv baac mienh corc jangx taux nyei. Yietc nyungc naaic Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc nyungc-nyungc jiex jienv mingh oc, yietc nyungc mv jiex mingh naaic Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mv daan gorngv mbuox Tin-Hungh mienh taux Tin-Hungh hnangv oc. Nyungc zeiv oc, se gorngv meih mbuox mv dauh mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, mv dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuox ziex doic mienh, mv gunv meih nzuonx seix mingh mv baac meih zoux nyei gong corc borqv jienv mingh wuov douc. Naaic jienv nyei oc, hnangv mbuo zoux domh mienh naaic jienv nyei gong bun mbuo naaic, mbuox ninh mbuo taux mbuo nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc mbuo nzuonx seix mingh oc, mbuo mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo mv baac Tin-Hungh naaic jienv haic bun ninh mbuo. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mangc gaax, mbuo nyei maengc se haaix nyungc? Mbuo hnamv taux oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo maengc. Maaih dauh cong-mengh mienh zinh ndaangc ninh mbuo guai haic, ninh gorngv, se gorngv haaix dauh mv zaah ninh mbuo nyei maengc naaic mv zic duqv ziangh. Ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zanc-zanc zaah taux gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc, mbuo ziangh weic haaix nyungc, mbuo nyei mauv naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv zanc-zanc zaah taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zic duqv ziangh weic zuqc mbuo gorx-youz mv hnoi jiex hnoi. Mv baac mbuo hnamv gaax mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc? Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc se hnangv diqv dien mouc nor, aav dangh hnangv jiex mi'aqv, nangv gorx. Mbuo nyei maengc naaic hnangv baamh mienh tauv qiex nor hnangv, yietc diemv qiex mv maaih hnangv, daic daic mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv douz-sioux nor hnangv, mbuo nyei maengc hnangv mbuo tauv qiex nor hnangv. Se gorngv mbuo mangc taux maengc se nangv se siepv oc, mbuo zuqc longc dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc, zengc njiec nyei ziangh hoc, zoux weic yietc liuz maiv haih ndortv nyei jauv, yietc liuz maiv lamh hnamv nyei jauv, siou dongh jaaix nyei jauv, dongh yietc liuz maiv haih zitc, maiv haih ndortv nyei dorngx, maiv haih dingx laaih nyei dorngx. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, nangv jienv mingh bun mbuo oc. Mbuo yietc dauh nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Maaih deix maaih gauh ndaauv deix, maaih deix ga'nangv deix. Mbuo zuqc ziangh mangc taux houx nqaang nyei jauv. Yie nzuonx seix nor, hnangv haaix nor jangx taux? Maaih deix gorngv mv gunv lorqc, yie daic nor, mbuo gengh mv gunv fai oc? Zorqv mbuo hnamv longx nor, mbuo horpc zuqc gunv nyei oc. Deic nyuoqc fai tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, gunv nyei, jienv nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc ziangh doix-dangc, Janx nyei waac gorngv balance yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo kungx hnamv taux nqa'haav hingv fai mv hnamv taux ih zanc fai mv zeiz oc, mbuo zuqc benx doix-dangc nyei mienh. Mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo zuqc longc duqv horpc. Yesu mbuox mbuo oc, heuc mbuo mv dungx nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv, mv baac Yesu heuc mbuo gorngv zuqc liuc leiz ziangh yietc hnoi ziangh horpc yietc hnoi nyei ziangh hoc, benx doix-dangc nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo kungx mangc go gorx liuz mbuo mv mangc fatv, mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc mangc jiex daaih nyei ziangh hoc, weic mbuo haih hoqc jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo mv aengx zuotc jienv zoux dorngc hnangv zinh ndaangc mbuo zoux dorngc. Mbuo zuqc mangc ih zanc dongh mbuo zoux nyei, mangc gaax mbuo hnangv haaix zoux duqv horpc. Liuz mbuo zuqc mangc taux nqa'haav hingv nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, mbuo mv maaih dauh hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mv baac mbuo hiuv duqv Yesu ninh gunv jienv njang hnoi nyei jauv. Mbuo zuqc jangx jienv oc, yietc hnoi mbuo maaih nyei ziangh hoc, yietc hnoi mbuo maaih nyei ziangh hoc, deix baav haih benx mbuo nyei nqa'haav laai nyei hnoi. Yie haih doqc camv dauh deix oc, maaih ziex dauh ninh mbuo lunx nyei, liemh zeih hnangv za'naaic qiex dangx mingh, ninh mbuo mv haih sienx. Yie doqc taux maaih dauh mienh nor, ninh gorngv ninh mbuo yietc guanh mienh nor, mienh lunx mienh oc, haaix zanc jiu tong caux doic ninh mbuo maaih small group nziaauc. Liuz ninh mbuo haaix zanc daux gaux, juangc jienv daux gaux, juangc jienv nyanc la'hnaangx oc. Mv baac maaih hnoi za'naaic mv buatc wuov dauh mienh mingh. Ninh gorngv ninh yiem hngongx morz mv nongx nor. Liuz njang hnoi gorngv ninh daic mi'aqv nor. Ninh mbuo mv haih sienx oc, ninh mbuo gorngv maengc gengh ndongc naaic. A'hnoi meih buatc jienv nyei, ih hnoi hnangv za'naaic mv buatc mi'aqv. Mbuo mangc maah, mienh aav lamh nzuonx seix ziouc meih mbuo mingh mangc oc. Ih hnoi buatc ninh corc buatc nongx nongx deix deix, njang hnoi gorngv daic mi'aqv. Gengh buatc hnangv nor. Haaix zanc mbuo maaih lamh mun oc, haaix zanc mbuo maaih kouv naanc, haaix zanc mbuo maaih sic, mbuo haiz mbuo nyei sin hei jienv mingh, hei jienv mingh, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv mingh, mbuo nyei sin naaic daic jienv njiec. Mbuo naaic mv zeiz haih wangc siangx jienv mingh nyei. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv mbuo naaic haih longx jienv mingh, longx jienv mingh, mbuo nyei sin naaic daic jienv njiec, yietc hnoi jiex hnoi daic jienv njiec hnangv. Weic naaiv oc, bun mbuo jangx jienv gorngv mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ziangh weic taux mbuo hnamv taux hoqc nqaang nyei sic. Gorngv taux nqa'haav laai oc, yie gorngv taux guon yiem norm waac-fangx. Zinh ndaangc maaih buonc mienh nor, ninh mbuo zoux ndeic yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung. Jiez gorn oc, ninh mbuo yietc biauv mienh sienx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh mbuo camv haic. Liuz ninh mbuo jiez gorn naaic ninh mbuo maaih 30 acre ndau hnangv. Liuz ninh mbuo zuangx saeng-eix zuangx duqv longx gorx, zuangx daaih ga'sie haaix nyungc cuotv daaih nziemh maeng nyei gaengh zuangx gengh longx haic. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo zuangx daaih duqv saeng-eix camv gorx, ninh mbuo duqv nyaanh camv gorx. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux, ninh mbuo gorngv, Ov, hnangv nor mbuo zuangx duqv naaiv nongx nor mbuo jaa deix. Ninh mbuo aengx maaiz ziex gouv gauh camv, ninh mbuo maaiz 900 acre ndau. Mbuo jangx jienv oc, mv dien hnangv, mv baac duqv longx gorx liuz ninh mbuo maaiz 900. Maaiz 900 acre ndau daaih gengh jangv gorx ziangh biauv mienh, ninh maaih fu'jueiv oc, maaih ziex dauh fu'jueiv tengx jienv zoux. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh nyei, ninh mbuo domh mienh yaac weic zuqc ndau gauh hepc deix, mienh camv nyei juangc jienv zoux, Tin-Hungh bun ninh mbuo gaux longc duqv camv longc ziex nyungc. Mv baac ih zanc naaiv ninh mbuo longc ndau gauh jangv deix oc, 900 acre ndau gengh camv gorx, ziangh biauv mienh ziangh hnoi zoux mv nzengc aqv, siec hnoi zoux zoux mv hingh aqv. Mv baac zuangx aac zuangx duqv longx gorx, wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo mv haih fu-sux Tin-Hungh aqv, mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo ziangh biauv mienh zuqc zoux gong. Liuz jiu-baang mienh mv buatc ninh mbuo, jiu-baang mienh gorngv mbuox ninh mbuo oc, Ei, lauh deix mv buatc mbuo niaa. Ninh gorngv, Ov, yie mbuo zoux mv hingh aqv, ndeic jangv gorx, gengh zuangx jangv gorx, siec hnoi zuqc zoux. Zoux gorx ninh mbuo mv mingh oc. Liuz ninh mbuo mv mingh, ninh mbuo ndeic camv jienv mingh, camv jienv ninh mbuo mv mingh. Liuz ninh mbuo fu'jueiv mv mingh. Zoux gorx ninh die mbuo daic. Zoux gorx ninh mbuo die mbuo daic liuz, zengc mv deix fu'jueiv hnangv. Maaih dorn maaih sieqv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv zoux. Zinh ndaangc corc maaih die. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo fu'jueiv nzaeng jaax, nzaeng taux mv deix ndau. Nzaeng jaax liuz gorqv-mienh maaic bun nqoi daaih, gorqv-mienh maaic, gorqv-mienh buonc, gorqv-mienh mingh gorqv-mienh nyei dorngx. Liuz ninh yietc dauh mv daan gorngv mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo fu'jueiv zengc njiec deix, laanh caux laanh yaac mv gorngv waac. Liuz ninh mbuo gorngv taux mangc taux mv buonc mienh, haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo oc. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih ndau zoqc nyei, mv baac maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih yietc biauv corc horpc fim dongh eix nongx nyei. Mv baac weic zuqc ninh mbuo longc ndau camv, yietc biauv mienh tengx jienv zoux, diex maac daic mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, fu'jueiv yaac mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc domh mienh daic, fu'jueiv nzaeng taux deix ndau, bun nqoi ndau oc, gorqv-mienh maaic gorqv-mienh nyei, liemh ndau ndortv, liemh maaic daaih nongc nzengc, fu'jueiv liemh doic mv caux gorngv waac. Zic duqv haaix nyungc? Duqv lungh ndiev ndortv hmuangv doic. Zic duqv haaix nyungc bun mbuo? Oix zuqc hnamv taux houx nqaang nyei ziangh hoc, haaix nyungc jaaix bun mbuo oc. Mangc gaax naaiv norm hmuangv doic oc, liuz jangx taux haaix nyungc jaaix bun taux mbuo ganh, mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, meih gengh jaaix jiex bun yie mbuo. Meih jaaix jiex bun yie mbuo, weic zuqc Ging-Sou gorngv se gorngv yie mbuo maaih meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Yie mbuo maaih meih, yie mbuo gaux nyungc-nyungc yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo gengh zieqv duqv naaic, bun yie mbuo gengh ei jienv naaic zoux. Yie mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc baeng yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo haih hnamv taux ih ndorm yie mbuo nyei maengc gengh siepv haic, gengh nangv haic, hnangv mouc, hnangv qiex, hnangv douz-sioux, hnangv mbiungc-suiv nor. Taux daaih mv dangh hnangv aengx jiex mi'aqv. Bun yie mbuo haih mangc taux, haih longc duqv horpc, haih siou, haih dorh yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo haih hnamv taux houx nqaang nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Haaix nyungc jaaix bun yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc, bun Ziouv nyei waac haih zoux nyungc zeiv, haih bun yie mbuo haih ginv haaix nyungc zuqc jaaix. Meih nyei waac mengh nyei gorngv taux gorngv, da'yietv yie mbuo maengc, yie mbuo zuqc bun meih zoux Ziouv, oix zuqc ei nzengc meih nyei za'eix zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai taux meih nyei waac. Maaih ziex nzunc yie mbuo zorqv yie mbuo nyei m'zing, yie mbuo mv mangc dingc meih, yie mbuo mangc pien, mangc baamh gen, mangc seix zaangc, mangc mienh, bun yie mbuo haih leih go Ziouv, bun yie mbuo mv buangv hnyouv taux Ziouv. Zaangc Diex, meih bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix nduqc nyungc hnangv. Yie mbuo nyei hnyouv meih zeix daaih bun kungx-kungx nyei. Kungx Ziouv nyei waac ganh hnangv haih bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Kungx Ziouv ganh hnangv bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, hnangv meih gorngv nor, duqv nzengc lungh ndiev ndortv yie mbuo lingh wuonh, maaih haaix nyungc haih maaiz duqv yie mbuo lingh wuonh? Maiv maaih haaix nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv naaic. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih deix gauh gox deix, gauh zieqv duqv, bun yie mbuo lunx nyei mv deix, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih fingx jiez daaih, bun yie haih zieqv duqv gorngv yie mbuo haih hnangv nor zuqc haih siou jaaix ga'naaiv yie mbuo tin-dorngh, zuqc hnangv nor haih prioritize longc yie mbuo ziangh hoc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.